26 сәуірде өткен президент сайлауында жеңіске жеткен үшін Нұрсұлтан Назарбаевты құттықтау хаттар редакциямызға көптеп келіп жатыр. Түрлі қоғамдық ұйымдар мен елімізді мекен еткен ұлттар мен этностардың мәдени орталықтары, ұйымдары өздерінің елбасыға деген зор сенімін жеткізген. Атап айтқанда, Қазақстан халқы ассамблеясының аналар кеңесі, Радзима Беларусь мәдени орталығы, Павлодардағы қайта өрлеу неміс қоғамы, ұйғыр этномәдени бірлестігі тағы өзге де мемлекеттік емес ұйымдар тарапынан құттықтаулар ағылуда.